Horasma dihita saluhuna. Adorak somarsaur hita dot hatan itu hata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame na sian di bata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangyangan di bagasa tikion. Tarsurak do di Markus walu ayat 34 sahatu 28. Hujaha majo hatan itu turpuki di tonga-tongata laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Laos di juma natoropi rap doho sisianna didok matunasida. Nasa nagiot mangihut tonau di suadahom madirina. Di tuhukma silang natuibanay di hutom maaw. Ay nanaing peluahon hosana nangagohosa do. Alay na agawan hosa alaniau dohot alani barita naulii ido peluahosa. Ay ahama at tonggunana di jolma nang liak portibiod diomo anggomagorot hosana. Ayahado natarleho jolma bahen tubus ni hosana. Asa muluadong na maila alaniau manang alani hatakipe maradupon bangso pangalakup jala perdusao. Laos maila do anak ni jolmay sugut makatidakoni. Dinaroi bana di bagasan hasangapon ni amana rap doho suru-suruan akan nabadiyai. Ima sahakna. Dongan saha persiaun di bagasan tuhata Yesus. Sering dorata ida manang tabigi iklan ni sada-sada produk. Bisarana didok. Sekali minum bikin malas langsung hilang. Iklan asing medok, makan puas tanpa bikin dompet tipis. Na asing musim medok, irit bensin, perawatan mudah, harga bersahabat. Tarsongoni marupaning, deba padok ni iklani. Jala goknai dope, aka iklan produk naukiata ida manang tabigi, laho menarik minat ni aka konsumen. Jala somalna ganuk iklan, sai menawarkan aka kelebihan dohot keuntungan doi tu aka konsumen. Datuk kiara tabigi iklan ni sada-sada produk madok, belilah ini supaya kamu rugi. Dak kayate mana akapadohan nama bain halak gabidak tertarik tu produk nai. Datuk kiata bagi iklan nasongoni. Alai akapadohan natabu begiodo asa menarik minat niaka konsumen. Donga saha persiaon alai molo diturpukon berbeda do padohan ni Tuhan Yesus. Uju dijo akan natorop doho sisianna laho mangihutto nibana. Dang didok molo dihutto kamu au gratis full, molo dihutto kamu au gratis full maham mangan minum. Tak pola rikok bihamu kareju. Tak songop padohan ni iklan natabu bigio ni didok. Alai songonod do didok. Nasa nagiot mangihutto Yesus di suadahom madirina. Dituhuk ma silang natuibana. Dihutom ma Yesus. Dang aka kenyamanan manang keuntungan dijajihod di siparjolo. Molo naing mangihutto Yesus. Alai kesiapan untuk menanggung beban doho resiko do. Ima maswadaho diri manuhuk silang dungi dihutom ma Yesus. Donga saha persiaon ganup halak na mangihutto Yesus iko siap do patujulohon lomoni rohani Tuhani. Dadabe patujulohon hagio ni dirita manang patujulohon keinginata. Isarana tagan haci roha di bedongan
dungi marsakak maneng mamalos. Alai marningot padohan ni Jesus ikon maswadahud diri, dak pamaloso be patujuluhononna, alai pengampunan nama. Molo sebelumna holam manarihon narikot tu dirina, dohot tu keluargana do akan nasi narinai dipake, alai marningot ikon maswadahud diri, gabi ulu maibana mabagi hodeba sian nasi narinai, bahin pilihan na tuhuria, dohok mengurupi akadongan, manang hidup berbagi. Maswadahud diri, manang menyangkal diri, dang namar lapatan gabe subui behita berkeinginan, manang meraih akka cita-cita. Alai ditugihod dohita, asa saya taingot, patujulohon lomoni rohani Tuhani, sial lomoni rohatta. Adong haradion untuk siap berkorban. Dungi ikorade mamuse manuhu silang. Ima simbol nisi taonon, manang penderitaan alani na mangihutot Tuhani. Berani menanggung risiko karena iman. Dong asaha persiaon, nabuy masa do alani na mangihutot Tuhani, gabe dipasiding manang dihasugo kalak kita. Songo Jesus naikom manaon alani na pasauton sakap ni debata. Jadi nasa na mangihutot Tuhani, ikoradema mangihuton si taonon ni Jesusi. Sotong diripu molununga dihutot Jesus, gabi sumisi ma akkasi taonon na. Manang gabi mulus-mulus ma perdalanan ningguluna. Daong. Justru itu na pinaingot ni Jesus di turpuk jami taon. Asa unang terhirim holat diaka kelancaran perdalanan ningulu, dohot akan atasakapi moludung taihutton ibana. Alai adong do konsekuensi naik konsiadopan niya kana porsia tu Jesus, ima manuhuk silang ni Kristusi. Contohna salah Kristen di perkarijuanna, hati piadong kesempatan songot akadonganna mangulahon korupsi. Alai alani haporsiaonna tagonado dipilih ibana bekerja secara jujur. Damulu ibana mangihutol dongan nai, hati pemungkin gabe dipasisi ibana. Jala dang dohok dipromosihon tu kenaikan posisi. Rela do ibana songoni ala manuhuk silangi. Kesetiaan di rumah tangga pe, tong do bagian ni na manuhuk silangi. Atip pe gudang akka gudaan sia sekitar. Guda tu suami, guda tu istri. Masalah ekonomi, manang konflik di rumah tangga. Alai marningok badan pardonga saripeon, nasu jadi sirang, ia sosinirang ni hamatian. Tetap do setia menjaga keutuhan ni rumah tanggai. Akka na mengadupi parsahito pe, manang akka penderitaan ningulu, rajumad dui natongom manuhu silang, molotoktong di bagasan panugudugun ni Tuhani ibana, memulus akka naborati. Songonima deba rumang nina manuhu silang ni Kristusi. Mabiar do ibana mulu manibil siya dalan ni Tuhani. Jala rade mangadupi konsekuensi ala ni Tuhani. Nian borak doi, alai ido dipangidu siya kita dinamangihuton Tuhani. Mula dong halak namadok mangihuto Jesus alai menghindar sian resiko-resiko iman naking, tudus may tusikap naneng paluahon hosana, hape gabi aguan hosa. Luluan na madalan, unak songgop akkasitaonon, ala ni haporsiaon na tutuhani. Si pataulo ma manamak-namak haporsiaon na. Asal ma holang nguluna siya parukilon,
alani na mangihutot Tuhani. Songonido nanido ni Jesus na king diturpukon. Nanaing peluahon hosana mangagohosado. Dada hape molo diomo portibion siadalan nasotikos gabe dapotan haluaon dot hasonanga musing uluna. Justru gabe aguan hosado akahala kisongoni. Ido na pinaingot ni Jesus diturpukon. Ayahama tong gunana di jolma. Nang liat portibiot diomo ang gumago do hosana. Aidanga dong nabui bahenon ni pangomoan portibi lahu manubus hosa manang nguluta. Alai molo didok Jesus penasongoni. Dada namang orahita zolma mamora diarta daong. Silahkan mamora. Silahkan meraih jabatan setinggi-tingginya. Alai tutu siad dalam nati kosma. Jangan sampai kita mengorbankan iman demi itu semua. Jala dipakai ma hamoraon nai manang jabatan nai laho pasangapon Tuhani. Donga saha persiaon jadi bohado asa unang aguan hosa hita. Hosa nanidok na dison mertudu-tudu doi tungulu na manotong. Asa hotti tapar jabbar dingulu na manottongi. Taswadaho madirita. Tatuhu masilang natuhitabi. Dungi tahutum matuhani. Alai molo adong nasorade manang maila maswadaho dirina. Doho manuhu silang natuibana alani Tuhani. Laos maila do nang tuhatta Jesus sugut maka tidak konibana. Ima dinaromu se tuhatta Jesus na padua halihoni. Artina akahalak na maila maka tidak ko tuhattai saliling di portibion dang parjabar bebana dihangluan dohot hasonangan na manottongi. Jadi asa unang adok siyak kita naso parsidohot hatidak kono ni tuhattai sugut. Unang maila hita gabe si huton Kristus. Unang adong holad di KTP na tarsurat ugamona Kristen alay nguluna sarobang dope doho portibion. Mubama songon ajakan ni topik ni mingguta na madok padenggak kamuma dalam muna dohot pabahenam muna. Si Paulus madok di Romsade saplonom aidang na huhailahu barita na ulii ay hagugon ni debatadoi paluahon nasa na porsia. Ahape akibat na mungkin adupatta ala ni hapor siyauta tutuhani. Taingok ma hata ni tuhatta Jesus. Na aguan hosa ala niyaw. Dohot ala ni barita na ulii. Ido palua hosa. Artinya, jika rela menyerahkan hidup kita bagi Kristus, bahkan bila harus menderita atau kehilangan segalanya karena Tuhan, justru disitulah kita menemukan keselamatan sejati dan hidup yang kekal. Donga saha persiaon memang dada naniang na mangihutot tuhatay. Gudang do risiko na mungkin adupatta. Alay tutu nak peborat mangihutot Jesus. Bahkan boy saha tu na agawan hosa. Hola ni ba narudalan asa saha tita tu amay jala parjabar di hasonangan dohot hamuluan na manottongi. Atong marsihoho mahita manghutot tuhatay. Unang maila gabe si huton Kristus. Molo masa pesitaonon manang parukilod dingulum ala ni Tuhani. Di baga-bagaho Jesus do padonganyon na laho merguguyhon akana porsiay. Didok saya dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal lihasyangano. Matius 20. Jadi ahape masa dingulum las nyiroha manang arsak marsi hoho mamangi hutot tuhatay ta swadaho madirita ta tuhu masilangi tay hutom ma Jesus si paluay ay dada portibio tujuatta alay hanguluan na manottongido. Amen.